Berarti ini kafe. Hmm? Ini guys, kita ini main layangan di tepatnya di lokasi eh, Grand Hill 2, Kelurahan Atakai, Kecamatan Tempe, Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan ya. Nih kita main di tengah perumahan. Perumahan belum jadi, di sana udah jadi. Nah. Anginnya kencang banget ya guys. Nyampe nadanya udah nggak beraturan. Ya, soalnya tadi setelannya angin lemah, terus pas dinaikkan. Nah, jadi begini jadinya kalau udah nggak sesuai setelan. Setelannya tadi angin lemah, setelan pitu-pitunya, tapi anginnya di udara angin kencang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys, karena semuanya itu gratis dan dapat membantu channel ini semakin berkembang. Jika Anda butuh pitu-pitu, berbagai macam pitu-pitu dengan irama merdu, bisa menghubungi penjual pitu-pitu ya. Baca di link deskripsi ya.
semua ada di situ, bisa melalui Shopee, Tokopedia, bisa langsung melalui WA. Biasanya kalau melalui WA saya kasih bonus, ada bonusnya. Kadang pita satu, kadang pitu-pitu beli satu gratis satu. Tapi kalau melalui Shopee nggak ada ya, karena lewat perantara. Kalau langsung di WA kirim transfer, biasanya saya kasih bonus. Ini pitu-pitu roll guys. Kuncinya pitu-pitu itu setelannya. Walaupun bahannya mahal, kalau setelannya salah tetap aja jelek didengar. Cya. Sekian ya guys, kita lihat. Salam langit, salam satu hobi.